Kosto ma sao bui joto sai paikha khe bini bagwi sanani kuno turuk ya wngthango. Hai phano jehetu sadi hinjak ma sasinai. Ar bukhuk Doli jebhabe gorom bason dikhe aboni pore ani bason norok khwnatokjak glak. Kaham kok saka, kubui kok no bo saka. Politics ek side, chwng somajni adong hisabe chini target obossoi chini somajno chwng bwsang twlangnani, aro kuno chini conflict kwrwi, aro kuno doubt kwrwi, chini target ekta no society no chwng develop khainani, bwswkang agok twlangnani. Abo different way tongwi mano, politics o ideology alada wngwi mano, kintu jotoni no ekta no naimung society no chwng agok rinani. O society develop wngya hinkhe o haste bo develop wngya, ebong o India, Bharat chwng himani o desh bo kunudin bwswkang agok maya. To kebo no khiklai tai kebo agogwi thang maya. Omo society. Ani life o ang duita kok ang manio. Ek cherai rok bai tongkha hinkhe onek swrwngwi mano. Ar ekta hinkhe okra rok bai tongkha hinkhe minute minute chwng swrwngwi mano. Kwcham hoda okra je kok rok saka, onek agi khwnamani, haino hai tini onek bosor pore khwnaka. Ebong chini tabukni hoda okra bobo kok narwknai, bini aro bo chwng onek kisu khwnanai, orthat joto kokno no chwng muitu narwgwi somajni bagwi samungo phwnangnani kok. Ang nijebo tabuk se member of parliament, rajniti mane ekjon kormi worker hisabe norok ano sinio. Ang aboni age kok thaisa sana muchungo. Society bai samung tangmani tabukni simi yani bo. Ang prai 7 bosor Tripura somajni je Tripura Chubalai Buthu hinwi tongmani, aboni general secretary hisabe ang samung tangjak. To society no twiwi uansukmung ani bo tongo. Even chwng 10ta Kokborok sanai agio, tai pore aphuru o Koloi Rupini no chwng omo hai khlai chwng 10ta dopha miliwi chwng Borok dopha hinwi bo khajak. Agartala Rajbari koibar achuk laikha thik kwrwi. Orthat ani bo naimung, ani o politics life o phaimani age ang society no twi no samung tangkha. Ani Tripura title jara suinai Bangladesh o prai 3.5 lakh twtwi, Mizoram o tongo, Assam tongo ebong Tripura rajyo. O je ang samani Bangladesh ang koyekbar sofor khaijak, Mizoram, Assam ebong Tripura twi no samung tangjak ang chini somprodaini. Customary law no twiwi Jamatia hoda bai sob theke besi ang samung tangkha, karon officer tongmani Data Mohan Jamatia, law secretary, ar chini agini kwcham hoda okra hoitoba ang aphuru chwrai ba ano hoitoba si sini kho saimiya, chwng onek ba malaijak. To customary law no twi je drafting committee aboni chairman ani dophani ang tongmani, ang motamuti ektu sio. To aboni bagwi no jokhon oro ano saka, o chini hoda okra kwcham sama hai, ano jokhon koyekjon saka, block chairman saka, ano chini agini ex EM saka, Joy Bahadur babu, tarpore MLA bo saka, tarpore tai koyekjon WhatsApp twi no ano nimontron rio, ang saka ani aro phaina nangya, eto kwchalni ta phailai di, norok okra ano saka ang phainai. Ta aboni bagwi no phaikha. Ar Rampodo babu jehetu chwng ekta party o samung khlaio, onek dirgo din romwi no chwng sinilai tongo, 2014-15 simi ang party o tongmani bo ani kisa ulo no phaikha, retirement ni pore phaikha, hai phano okra jehetu ang bo bai je kono bisoi, je kono matter o ang discuss khaio, bini aro ang advice sano, ang bo ja manmani ani opinion ang rio. To bo ano ekdin sama tongo, Jamatia hodano kisa ma chubanai. Ei je Goria Academy jokhon norok khamani to onek din wngkha, kintu CBSE ni norok affiliation ni bagwi norok onek dora dori khaikha. Aphuru ang jokhon member of parliament wngwi Delhi o thangkha, maybe omo 2020 rogo wngkha na. To je je jaga nangmani aro chwng thanglaikha. Er pore norok mankha tabuk CBSE. To o khetre samanno wng phano ang bo kisa contribution khai mani ang mane ang khusi. Er pore bo saka Goria chini mwtai no twimani abo je pira. Hinkhe abo bektigoto udyoge no bebosta khai rikha, ekta to swkango mondiro twlangwi rikha, tai ekta tongkho salsa tarik thik khlaiwi abono mwtaini abono rinani. To thik no saka, chini raja tongphuru, chini jar jar hukumu mukumu chwng saya deba, chini hukumu tai mukumu chwng jodi naikha hinkhe buini slai chwng onek sakao si, kintu romna rwmaliya. Rajani amolo jebabe tongmani, abo tabuk chwng kwcharo onek kisu rajnitini karone, emonki chini bichar bebosta chwng party office o khaikha ek somoi. Hoda kwrwikha, Chaudhary kwrwikha, Riyang somajo Chaudhary chwng khe Ruwaja hino, hoda rokni bo Chaudhary. Aro kwrwi wngwi chwng kwcharo onek jaga party office o bo bichar rok ma khaikha. To kajei chwng saimano je joto kisu phano khaidi, chwng jodi chini somajo chwng kwrwng khlai tisai maya, chini chwrairokno chwng phwrwngwi maya, o somaj chwng bwskango agok maya. Chwng chini ha kwmajakmani arono karon. Ang jotogo itihas saimano, ang political science ni chhatro, student. Political science o honours ebong master degree khaiphuru abo itihas sociology ni ekta part ani political science. Ebong jehetu ang omo haini sociology ni political science student, history bo ani ekta part, Tripura ni itihas no bo kisa naikha. Chwng asole rajotto khaina thangwi chwng sikha montri barokna nangkha buini somajni borokno. Kormochari tuna nangkha baireni borokno. Brahmon tuna nangkha chwng ek somoyo buini borokno. Sababik karone, naturally abo wng thangkha borokni yaphao. Ochai chini Olindralal Tripura sob theke ochai montro swinani kwrwng phu. Ang biswas khaio, taphano chini okra oro duijon borok gosinai. Olindralal Tripurani ochai montro swijak hai kebo tak porjonto swimaya kho tak porjonto. To kajei chwng kintu abono pogwi thangkha. Oro Tirthomukho abo bitorko tongo, jodio Rotonmoni Tripura ulo Riyang hinjago, bidroho, Riyang bidroho. Rotonmoni ni asole naimung hinkhe tamo Brahmon ni bodola ani ochai rok aro montro poriwi chwng pindo dan khalai do. Poriborton wng thangkha, chwng narwk maliya. Tamoni bagwi chini aro chwng rajotto kwmajakmani sathe sathe kwrwngni songkha kwrwikha. To a jaga thangwi chwng uklok klai thangkha, abono chwng rajnitio thangwi lab kwrwi tabuk. Itihas chwngno ektano phwrwngo. Itihaso chwng jeta bul khaikha, bwsang thangwi abono repeat khaiya tei. Aboni bagwi itihas porinani dorkar, itihasno sinani dorkar. Je borok itihasno kaham khai saimano bo tai khoroksano criticize khai glak. Karon aro ang bo tongo, ani bongso bo tongo, to ani sakao no kwlainai, ang nokha naisawi khuktwi ang khibikha hinkhe ani bwsak no kwlaio. To ang bo dai a jaga. Kintu tabukni jugo chwng abono kisa onnobabe avoid ma khaio. To aboni bagwino chwng jodi uansuk naikha hinkhe bui bai thwngjakmani, uklok kwlai tongmani tamo karon? Abono jodi naikha hinkhe, naiwi chwng agungnani hinkhe ekmatro lama wngnai omo sikha, rwng, education. Ang Jamatia hodano emon khai hambai ang rina muchungo, riwi abo paiya, paiphlaiya. Tripura rajyo je chwng Tipra somaj himani, asole age to Tipra suyo chwng joto. Tao aboni bagwino nwng Tipra de, Tiprasa de hini. Tipra hinkhe no ekta pura chini nation chwng bujugo. O somajo jodi first jodi kebo omo hai rwngno twi uansugo hinkhe omo hodano. Tabuk Tripura Chubalai Buthu bo chesta khai tongo, ekta dui duita khulokha, ang borokno advice khaima se ek loge dui tinta ta khai dima se duita tinta khulogwi. Koyek din age ekta jaga thangwi rang 20,000 ma rio, teacher rokno beton ri maya kho. Nwng MP wng thaka chini somajni masi ma rinai hinkhe ba lasi phano rang 20,000 ma rikha talang. Oro bo tini ani aro boys and girls 50-50 seats ni building construction ni bagwi ano bo charter of demand yapharkha. Chini bukhuk Dolino jemon lama kolokmani list rima hai. Chwng chesta khainai. Ani to last tenure ni last 3 mas taibo. Democracy o jonogon rikha hinkhe ba ang teibo se MP wngkha hinkhe obosoi MP wngnai. Ani fund tobo ekdom zero. Oro BAC chairman tongjago. Oro chini o Chobimura o. Aro bini chini borok rokno self help group rokno dukan ni bagwi bo ano rimani. Kintu ang bono rimaya kho. Tai ekta chini oro Santikali Ashram Maharaj, Chitto Maharaj. Ang dhormo hini rijakya. Bono sao nwng jehetu sikhok tongmani, teacher, nwng classroom ni bagwi ano bebosta ma khainai. Hinkhe o baireni borok kwbangma tongo aphuru Mohan Bhagawat rok. Borokni bwskango ano sai rikha. ये MP है, इनको मैंने ये डिमांड किया था, वो भी देंगे। Mane ani wngwi se bo देंगे hini sakha hinkhe lasi se दूंगा hini se ma sasio. 40 lakh rang ani fund theke bono bebosta ma khaikha, aboni bagwi ang oro Amarpuro tai rimaya kho. Korbuko bo tongo ani bukhuk Dolini area. Aro ekta jaga guest house ni bagwi ano samani. To DM Moyur tongphuru RD theke bo bebosta khainai hini sawi. Ang ani fund no khe tai kaisa jaga riri khai khe tamo phano maya kho ani bukhao tongo. To bukhuk Dolini aro bo rinai. To abo haino oro bo ang tini dino to ang norokno ekdom usuk rinai hini saimaya kho. Tobe obosoi chesta tongnai norokno chubanani, chwng jotto milino chubanai. To ang bo naio, jehetu ang nije bo prai 16-17 bosor politics o phaimani age, politics o phainani bagwi no private ekta school o ang thangmani, grant-in-aid. Aro tongkha hwnkhe non transferable ani chakri tabuk phano tongkha ang. O swkango ani khoroksa colleague hamya wngwi ani aro phaio kisa help khaidi baire thangnani. Ang swngkha chini beton bwswk hinwi. 86,000 hinwi sao. To ang 10 bosor porjonto Leone o tongmano, 5 years wngkha prai, ani chakri tei 5 bosor tongkho. To abono teacher jehetu ang saimano students ni kok, oro chini bukhuk Doli saka, chini takhuk MLA bo sawi thangkha. Students life o discipline kaisa nangmani sob theke. Je borok discipline o tongnai, bo teacher ni kok bo khwnanai, bo ma pha ni kok bo khwnanai, okra chakra ni kok khwnanai. Ang saimaya ani nature tabuk bahai, karon ang bujiya, ano jara nugwi tongo norok se bujinai. Bui ano oneke sao very, very simple, innocent, aswk hinkhe wngla politics o nwng jukgoya hinwi sao. Maybe, kintu ani nature hinkhe tamo, chwrai phangsini ang kok sotto sawi ma bai bujago ang. Salsa chwng dol khlai ang aphuru class 2 de 3 o poribo. Para o thaipung buphang ni obab kwrwi hinkhe para bai chini ekta thaipung buphang chwng thwng tongma se thaipung kumun bahai mankha. Hinkhe ang to kajakya, duijon kakha borok aro tongwi no chawi chwngno bo rio, ang bo chawi tongo tolao. Malik nugwi baba no sai rikha. Nini bwsa bo ahai khe chai tongo, omuk phana phwrwnggra di hinkhe babu to kora borok sat bar khulum rimani a thaipung buphang no chokkwrwi riwi. Aphuru simi tai khokjakya. To kajei ang bujio, charity begins at home, tai siko saujani saka. Chwng joto kisu swrwngo asole nok theke no, ani poribar. Ani poribaro emon ekta family ani, ang college o pori phuru salsa ani ama swngo. Aje baje kintu tang di do, kuno bwrwi no phano hamjak hinkhe sadi ano puila hinwi sao. Chwng aswk frank. To ang sai mano, tabukni chwrairok bai free and frank wngnani dorkar. Bini bwkhani kokno nai maya hinkhe teacher o failure kintu. Ang teacher wngkhe ang bujijak. Nogo walai thangdi kintu class o thangwi mwnwi ma phwrwngo. To kajei chwrairokni bwkhani kokno chwng oro naikha. Ang saliya chwng salaijak stage o. Oro mwsanaini bisingo chwng duijono ekdom best hinwi ma saka. Saya sabo, jotono mane talented. Kintu hai phano nukjago. Saboni aro talent tong. Teacher rok abo khub sohoje identified khai mano. Bo chwraini aro tamo tong. Chwng teacher jara class o habwi 2 minute bai no sai mano o chwrai le Mane disturb khai mano class o. Ani prothom target tongmani ang teacher tongphuru, a je disturb khainai bini bwsano bwsai tongo ang khe. Hinkhe no bono no ang class ni monitor banogo, ang agi class teacher tongphuru. Hinkhe baki joto salsa Rajiv Chaudhary hinwi khoroksa ang class 6 o phwrwngmani chwrai, ang sob somoi, ang jodio PGT, post graduate, ang subject teacher tongphano, HM no sawi ang chikon class thango, class 6 o. Moja nangjak ang saya deba. Ek chwrai rok bai, ek okra bai tongkha khe swrwngwi mano. To thangwi nukha Rajiv Chaudhary chwrai no. Bo emon khe bini ekta abo tongo, bad habit ta. Emon bhabe kusuo bo, baki joto chwrai rok mwnwi laio hinkhe class disturb. Kuno teacher rok aro samlok maya pho. Ang HM no saka ano ridi. Bo karone abo haio. Salsa bukha ang bono. Phwngsa bukha. Bisi jor khe bujaiya, kintu emon bhabe ang bono saka nai tongkha, bo ano 1 minute pore naimaliya bo hai khe wngkha. Erpore hinkhe ang bujikha, acha, chwraino aro weakness tongo. Bono ang tarpore tamo khaikha, sob somoi thang hinkhe bono ringnai, class paibo bono ringnai. Ang chakha khe charikha koyek din. Ulo thangwi admission nadi, Kulai school o abo. To muitu tongo je ayung a Anando Mohan no aja ang tinbar Bal Shikha fail hinwi so. Aphuru Rabindra Babu hinkhe chini aro MLA jitio montri wngjak. To tabuk chwng jara tongnai, chwng boroni thwinai. Chwng kisa to tabuk o jaga sok paikha kebo mane graduate kebo master degree bo khaijak. Ang naio, ang biswas khaio chini o chwrai jokhon politics o phainai, borok IAS, IPS, TCS officer retirement ni pore jokhon phainai politics o ba abo hai wngwi jokhon phainai teibo kaham iya degree nawi politics change wngnani baddo. Bui sao politics wngkha dirty politics pho. Third class game of the third class people. Ang bono biswas khaiya. Borok kaham jokhon politics o phaio, politics kaham wngnani baddo. Ani opposition o tongo Bukhuk Doley. Ang bini bwsang challenge riwi sao, mane ang Bhagwan ni asirbade ang tini porjonto corrupted ano saimaya ko borok. Ang challenge nawili sao omo. Kebo ne rang aswk nakha, kebo saimaya. Tamoni hinkhe ang teacher tongmani ang saimano. Ang 67,000 beton ani last salary. Aphuru bo ang family chalok kha. Politics o phaiwi 6-7 mas beton maya, babani aro jokhon 20,000 nai ma cholaikha prothom mas, lachiwi next month ang naimaliya. Bini hamjwkni yago rio, ani missus ni yago baba rang rio. Struggle khaino o jaga phaio. Ani baba ma to asole gorib, kintu ang le gorib ya hinwi sao ang maje mote. Tamoni bagwi hinkhe ma baba chakri khwlaio. Borok chwngno dui tin bai pori rikha, jotono MA pass khe rikha. Kaiya ta borokni. Kintu chwng khe ang 1995-97 o ang college o pori phuru 1500 taka rang swbaio ang. Ani nok bara matro 375 taka. 375 rupees only house rent. Aphuru bui 700, 1000 bai cholio, ang 1500 rang cholio. Rang nawi. To ang sao ta ani baba se gorib phano ang le gorib ya hini. To ang tamo khe gusio, ang gorib ani bwsa bwtwi gorib ya. Borok khe onek amir wng thaka. Karon chwng borokno hai khe ma narwgo. To oro jara tongnai, borokni buma bupha gorib wngwi mano, borok le gorib ya, chwng bono agami dino sompot ma khainai. Ekjon sikkito borok sudu family ni ya. Ang sudu tini ani family ma babuni ang ani madhyamik kisa tong tong ble. Bukhuk Doley ni madhyamik kisa tong ble. Haini bagwi no ang parliament o ma song. Chini Bukhuk Doley borok Greater Tipraland ni bagwi andolon khaijago. Darlong dopharokni bagwi jokhon ano kok sadi hinwi saka, dui tinta kok sama tongo, norok jodi khwnai tong hai khe. Ang saka 1949 o jokhon chwng merger khaio, chini imang tongmani o raja, chini raja rajotwo India government bai thang hai khe chini overall development wngnai, educated wngnai, chwng onek kisu mannai, kintu manliya ble policy ni karone, politics chwngno uklok khiklai rikha. Aboni bagwi chwng tamo khaikha, silai romna nangkha. Swadhin Tripura naiyo hinwi. Tipraland manaikha, Greater Tipraland manaikha. Ang saka bole parliament o. Abo to ang sanani dorkar se kwrwi. Abo ang sanani dorkar kwrwi, kintu a kokno tamoni saka. Aboni bagwi joto kok joto jaga saimaya. Bujogwi maya tamoni bagwi saka ta o samani pesone tamo karon. Medical college, Eklavya Vidyalaya, Sainik Vidyalaya, Sabroom ni Korbuk, Omorpur twi Gondasora, Samunu twi abar Kanchanpur no khobwi Agartala Tripura no ring, mane rail no ring route khe di hinwi dabi. Omo jotto ani society no wansugwi no. Karon norokni ashirbade ang MP wngmani pore pura India, entire India ang guri tongo tabuk, nugwi tongo. Bo jaga bahai wngwi tong. Aboni bagwi chwng ani madhyome ja wngnai abo somajni bagwi no wngnai. Bukhuk Dolini madhyome ja wngnai abo chini madhyome somajni bagwi no wngnai. Chwng politics ni karone raja no porjonto challenge ma rilaio. Nwng raja, rajputro hinkhe ang bo Jumuiya putro hinwi. Abar telephone o hinkhe salaio. Are, aap aaiye na, phir coffee peete hain. Politics o ma tongnai abo. Abar ma sao, Reboti nwng omo khaigra di hinwi ma sao, ang bo bono ma sao. Thanayo alliance wngkha hinkhe wansa, wansa koyekta seat sandi hinwi ang no buddhi rio da Animesh no. Tamoni 20ta seat no simi chwng baklainai ba? Aro bo sandi ta hinwi ang Animesh da no buddhi phwrwng di. To onek kok ang naio, o je Goria Academy, oroni agami dino phainai salrogo chwng onek mannai, oroni chwrairok agami dino chini society no lead khainai, okrarok borok jebabe samung tang tongo, mane borokno chwng hambai riwi tai paimani kwrwi. Karon omo hai boyoso thangwi bo somajni bagwi eto kosto khlai tongo, joto miliwi borok guide khlai chwngno. Karon ang biswas khaio jara boyosko, jara experience tongo borok, borok wngkha jibonto itihas hinmani chwng. Tini jebabe Raj poribar ni kok chwngno 5 minute o sai khna rikha. Abono chwng joto mannani hinkhe chwng 3 din porina nangkha mung itihas. Dharma Manikya ni amol theke chini last chini Kris Bikram porjonto chwng khwnamani je kok. To abono okra rokno chwng kuno din chwng norwi maya. Borokni guide, borokni ashirbad chini dorkar. Chwng hoito politics o thangwi jodi bul khai khai khe okra norok chwngno phwrwngdi. Abo ang biswas khaio. Chwng jodi mili laiya hinkhe politics bai ta thwngjakdi. Okra norok chwngno guide khaidi. To ang bisi kok narwkya, onek jora nakha. Ang to puilano saka ani bagwi kuno bachiliya. To aboni bagwi ang tai bisi sana thangya. Ang bo tongo. Ja manmani ang chubanai. Aboni bagwi no jokhon ani aro kuno matter twi phaikha, abono kisa to chubanani chesta khaikha, chwng joto chubanani chesta khainai. Agami dino bo chwng tongnai, chwng saino jotono.